ГӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагь. ГӀажаб мацӀ, гӀажамалда авар мацӀ, гъол мацӀ буссин гьабуна, ГӀадуник Нуцалил визир ГӀандиса ГӀалимирзаца. Бол мацӀ данде гӀуцӀун гьабуна гьев ГӀадуник Нуцалица. Гъолъул гӀилла кин букӀараб, гъоб бол мацӀ гьабиялъул? БатӀи-батӀияб нилъер аваразул жамагӀатал данде руссараб маха, рагъда инзе цояс абулеб цогидасда бичӀчӀулеб букӀичӀо. Гьелъ кинабго жо бичӀчӀизе гьелъие ургъараб буго гъоб тӀоцебе бол мацӀ, хадуб заманалъ доб мацӀ ана хадуб литературияб. Нилъер цинги каламалда, хъвай-хъвагӀиялда гьеб буссине гьабуна ГӀалимирза ГӀандисав. Гьебги ккола 15-абилеб гӀасруялъул ахир, 1445-абилеб соналъул хъвай-хъвагӀиялдасан рачӀараб буго. Гьеб хъвай-хъвагӀайги гьелъа цӀар буго «Завещание Гьадуника». Своим жиндирго вацасул вац Булачхание. Цинги гьеб хъвай-хъвагӀаялда рекъон нилъер авар мацӀалъул гӀажамалда буссинаб хъвай-хъвагӀай буго, 15-абилеб гӀасруялъул гьелеб ахиралдаса нахъ. Гьелдаса нахъ нилъер мацӀалда жаниб гьабурабщинаб хъвай-хъвагӀай нилъер халкъалъе рес букӀана цӀунизе ва гьедин цӀунарал гӀемер-гӀемер тарихиял документалги руго.